Kok, non solar project bidroni, lahai kachidam dam along, rong asar amei nangcharjap dun hai ma he. Dahal question. Autonomous State movement padai lu aphan every day, every second, government kadokave la intelligence atum kabor-i, laso Autonomous State movement scrap ji aphan, abolish ji aphan, sabotage ji aphan kabor-i, dak kachidam rong asar nangcharjap dun hai ma he ma. Haiji pu thai tang dun theklong laso abangke. Lasi rong asar atum labangso KSA abang clear abang ni. Itum hati sok therang ni apa? Lapen lapen. Non mat Karbi Anglong arat akar-inei ke KSA ro pho, ro vet kachinghum henlo kar-inei do. Laso along la ro phli atum ke KSA kachinghumji aphan aning hanglo. Lasi la nanglitum abang la rida kachipidunde mate la KSA kachingrum along rida kachipidunde dak ke nanglitum kachingrumdun aning hanghe ma la non kra atum Karbi Anglong rong asar amei atum KSA lasi, aphan kepangrum lasi abang. Reply dai do alam mati. Pi apotsi nelitum suhi pipedetlo. Suhi pipedet akaron abangke KSA atum ru pangrum to KSA methang aron chiseng longle. Kra atum si ala, kami. Ro phli atum chingrumdet sitame la ro phli atum, ro phli atum question lage, ro phli atum ta laso abang reaction doji. Te atum kether do rong dun longle. Rong keloji authority ke kradet kali ke. Dei, kradet kali KSA along ni rem ni hang ni tura sob akar pi dadak si klemlo pen KSA atum ke Karbi against kali ma dei, Karbi apor si klembomlo. Autonomous State ma aphanlo. Ke aphan kali ma. Lasi nelitum mo si pubom la he. Latum bang ti chingrum pet tahai. Ta kachingrum ne theklongle. Latum chingrum nang pulo to. Inglongpho symbol scrap det kroiji ma Inglongpho atum. Lapen Tuliram Ronghang chuning ni chuning sini KSA kon, Barnor Sarong Dunia lo. KSA chingrum nangpo, isi ba nangpo lapen Central Committee Office pen symbol ke Inglongpho symbol si ani pu. Tuliram Ronghang kaningje do, nangtum media si pai sormo recording do ya di record do ya. Alang kaningje do. Halaso intention do ladak. Lasi itum lake political motivated, komatne aphan, lake kebenji aphan, komatne rights aphan, mane kosonle ka-exploit ji aphansi, laso agenda kevang lasi lake itum purpose. Tangte la non, Karbi Rong Asar Amei pen la KSA kepangrum, amei along kacherai ke lapuson lo. KSA la Inglongpho, symbol ta dopo, lapen district metheng tong ma, logo ta dopo, symbol ta dopo, la sonthom ta padodet aphi sitame nanglitum chedon thekthe lapu ma. Laso question reply lo mati. Chedon thekthe, chedon thekthe karon ke lo symbol lagi thekeli, KSA kam ke lo le, KSA thaki ki labh ase? Jose KSA methang te jose KSA mobilization aro arim jiseng lo le te, KSA nem se bili pe kam lo po. Chingrum pelo to, Thomson, Jameson, Samson, non ma lapu ke, komatlo, Inglongpho ke, Mirjeng lo. Chingrum pelo. Ta latum rong ru rong lelo. KSA aro ru mesen ke krabot se klem pute. KSA kopilo klem kopilo ale do. Latum KSA puji pun ba. Pina pina tum klem rong le po. Lake KSA a power aphan koson po. Kithi. KSA nationality organization, jatiyo hongothon. Laphan keberji aphan kabor-i isi horojontro lake. Hoitu KSA ajoine, hoitu Inglongpho KSA ajoine tahai, hoitu Sumira KSA ajoine tahai, hoitu Thomson KSA ajoine tahai, ba Jameson Samson ajoine tahai, komatne inut aphan sungtanglo. Laso apotsi latum aphan keberji aphansi KSA pavir te ja kam si keklem si. KSA kepavir akam itum pavir si. Suhi pipe laso kachingrum, jitu a model, itum pilo mati so model hai. So model te isi ta chokche. Lasi suhi pipe lake. Lapen Thomson, Jameson, Samson, Mirjeng ta pena pena so riksha paklang thai. Laso ateng si latum kroiun pute lake latum alam kroiun pute. Itum ahok KSA akam klem, KSA akam itum si klem bang lake te dun kroiun. Kami halaso amei ahut ala, Karbi Anglong Asar Amei atum pulo je, itum kepaklang, an aron tame itum kroivek nangji pu kali, ke example si kepaklang chot. Lasi labangso alam, labangso aron ateng alam itum, puthot chen dia te itum kachingrum duni aphan ning hang. Lake, laso, latum adik te laso jitu modelist kapanai sa chibir roi phulte. Latum kachingrum process si bang ni. Athe lake latum modelist latum a-demand lo lake. Di, latum a-demand ke, latum a-demand ateng si chibir roi phulte rong sor ke, full si alliance avelo. KSA chingrum, KSA si pulo mati, KSA ma chingrum si kimi April May. Issue lo unite si kimi April May. Seta latum je lason dikte longle lake. Arni si latum pulo, latum kroikre chibidro pele si kroikre chibidro dalo. Latum jitu model di kroikre si bang kroikre dalo. Latum chini nangpo kroikre dalo. Athe laso ateng pote lake ka-dictate mati. Within a minute ko nangtum daksi ad hoc sende nangpo. Example, kumta lake. Lake isi modalities ala Rongpi sangho kan. Rongpi sangho si laso modalities ke place lo, kado ke thing lo, house atheng lo si place lo. La place ke la bi ke lake example ke kudam. Kudam le, lahai laso ateng kudam. Lake draft resolution ateng lo. Kudam. Chingvai tang lo, chingvai tang lo. Lasi nangli chingvai lo tu. Scripted si. So amei alangtum kani apor alam lang he. Lang nangtum KSA report sampai kekroi vek nangji pen kali, ke nelitum pen isi kepaklang alam si chot, sesuai ningje atum mati. Lake ne nemsel lo, nangli scripted chingvai lo. Nangli privacy atum chingvai lo, so te si approach lo. Lasi within a minute bong, study along si nangtum daksi ad hoc seng ni pulo pini mo. Chon longle pusi pu gedi. Lapen itum horbong kanam ipu dak itum ke Thomson Christian mati. Lapen apa hotel le. Alangke imek la photo imek hing mati. Tato hodet lahai le bana ke jene por ke le hodet le to. Sa hito arnam kipu abang ke, KSA kachingrum kekroi ano bang atura adi pajut nang, puni pini sigin ye pulo ke lake rong asar amei atum la kopilo isi khei aphan represent unji ma la. Srap pi unji ma, ahirjuno pi unji ma isi organization khei aphan. Laso ateng kroikre pute adeng pil pajut nang lahelo pute armu bang edi. Mesti dak pun kroikre. Lake lason mintor minsit, nephan bileng diri ne Christian le thang le neke sigar pi. Seta ne so ek kroikre. Hirjuno pilongle bong krong isi tere songle. Hala bang ne kroikre. Lapen athe la. Karbi Anglong arat aning kehang nai mate akar-i nai ke KSA kachingrum henlo. Lasi ako nanglitum ahin pen sitame pulo KSA kachingrumre pu aphan ke kali, ne ta kachingrum ne ning hang pu abang ke jong nanglitum ningje dolo. Lasi kopi koson abidi pensi KSA kachingrumji. Nangli itum, kachini itum number one abang ke autonomous state aphuthak itum joint movement donang. Di autonomous state a-enemy komatlo, government si pipe mati. Government aphan kachidam dam along komat a-KSA lo sincerely dak vang unji. Mirjeng vang haji vang unji ma, Thomson vang unji ma, open lasi lahai reference enbomlo. Ajak nexus, government nexus do mati di. Laso nexus nang chipajok un vangji ma. Vangji pensi honestly, sincerely mo pen do. Pulote itum bisas lo. Laso bisas angbong si mature men. Itum number one abang ke autonomous state aphuthak itum joint movement donang. Di autonomous state a-enemy komatlo, government si pipe mati. Government aphan kachidam dam along komat a-KSA lo sincerely dak vang unji. Mirjeng vang haji vang unji ma, Thomson vang unji ma, open lasi lahai reference enbomlo. Ajak nexus, government nexus do mati di. Laso nexus nang chipajok un vangji ma. Vangji pensi honestly, sincerely mo pen do. Pulote itum bisas lo. Laso bisas angbong si mature, mane, mature bang ko mati di. Itum sa mutual bang ko. Laso mutual aphi ningkan isi ningkan hini ningkan pho bi, mana tai. Seta, inglong po symbol si abolish ma, ri chiki si abolish ma, symbol hin to kong mati. To ri chiki van ke to, tum rerep ta cherom det pai. Laso symbol alam nang symbol dorapet abang nanglitum chedon thekthek. Symbol to, kosonsi symbol dorapet? Laso symbol dorapet nangji pu hapu abang si lake bahari belek a extra force alam lake. Ancestor kaprek. Dei, lasi inglong, tulir long ha jahan ningje mati di. Alam ha sosa alam kali hai. Alam si publicly jak a speech pi. Neke RKMS ne helo klem pu di. Si RKMS klem pensi alang rat along vanglo, rat klem, klem, klem pensi alang pini success so si ningkan kep cholono. So thanti EM cholang mati. Lake alang chronology along biography lo. Alang RKMS pensi kevang si pini lasi CM, itum a-CM mane lo alang. Lake alangli a-succeed lo. Laphai itum underestimate lo ne. Latum ta lasi pulo, amethang chronology do, amethang history do. Lason tha kopi lang inglong po along ta. Ba ri chiki along ta lason tha kopi. A-history si kaprek, a-constitution si kaprek. Dak a-constitution pulo, Marxism philosophy ke guidance pulo ke pini alangli 85 conference ni tok de netum ke ka-follow chot. Khasu Bimol, Borsing Rongphar, Bibison Ingti, kini Rongpi, Robindro Rongpi, Hemsing Tisso, Upen Ingti, Longsing Tokbi atum keklem tekang a-constitution alo, Marxism philosophy guidance to. Laso Marxism pen dambom dambom si pini bela si constitution si preka thai lom tino pen. Constitution aphuthak pilo extract si. Lasi theklonglo autonomous state aphuthak sincere. Autonomous state ma nihang pusi pusi. Rong ram atum KSA chingrum te mesen. Lake si monit aphan isi koson organization kaprek kaprek atum lake monit aphan kapamanghu alam. Lasi KSA chingrum te mesen, KSA chingrum te pilo klempo, hala ajok ta pupe. Autonomous state pupe. KSA chingrum nangji, lasi neli pulo ke. KSA chingrum nangji lasi khei kesung lo pu monit atum feelings, general feelings pipot. Non KSA commanding si keter pipot. KSA si corruption klem ma. KSA si longle kachijor ma. KSA si border longle kerai thekthe ma. KSA si illegal appointment pi ma. KSA si public property misutilization, misappropriation do ma. Ave. Te KSA chingrum lo pote council rai detpo ma. Border chok detpo ma. Sir, rat atum KSA ning thepo lake, choro ning thepo lake, ning amo ke. Ta KSA chingrum pet dote laso strength doji ma, la strength do ta ma. Chingrum pet tu yang si hemprek hang longle pulote. Non si pulo mati. Chingrum pet te KSA aro rim seng longle. Tamne pilo. Kra atum si KSA pa handling po. Ane kelam ke hai. Mo he jong ni rap pulo. Ma aphan semang ni yelo. Themson Rongpi asong sona BJP sar ke, BJP lamna se po mane lo. Anke ang Jameson Rongpi mane kaiketa ASDC pen chelang kri. Tangte ahokpet aphan KSA atum chingrum pen ahokpet Karbi akhei atum song ke nanglitum tame, latum nang tangki putu tangan tame, CPIML si kai chelang kri ko. Nanglitum aso CPIML pen chepu ko ma. Lake CPIML netum theklong laso question correct lo, laso rat aphan so kat mo. CPIML kecheng lo, Autonomous State Problem de. People si CPIML atum isi vet. Lake dingpi ke nangtum unji ma. Article de. CPIML pen 1986 pen CPIML atum joint movement do nangpusi commitment do. 86 pen ASDC, CPIML, KSA, KNCA. Di, klem rap pen netum. Lasi netum a-constitution lo pule, constitution si Marxism philosophy guide ponpo, laso ateng si klempo pusi ketok do. Marxism komatlo, Karl Marx. Karl Marx aphoto ke dak dui po. Karl Marx, hola, hola, hola. Karl Marx ke communist a-philosopher lo. Correct pulun theklong si sian po pulun. Si CPIML atum movement do rap pen alam si do. Ta CPIML si autonomous state kroikre ke labang reject ta autonomous state kroi. Non ta damtang MP election ahut netum dak ke ticket longle he. India Alliance si do. Si netum Bihar along seat thom along, Jharkhand along isi phli along ladak CPIML a-manifesto along si autonomous state a-issue do, demand do. Lapen non Bihar pen banghini MP hailo. Laso MP aphan netum dak message pilo. Autonomous state alam ningje nang. Latum ningjepo pusi position dak submit dunlo, position reject. Lahai la kontu break press conference iri po. Lasi CPM na CPIML ke autonomous state aphan kroibom. Lasi o CPIML ke kachikang ya lagi. Seta latum si autonomous state aphan kroikre te lake. Netum ta alam kechelang lake, kechelang ya lagi. Sa nogel CPIML hemprek kroibom didi. Lalo. Lapen ASDC pen netum isi apor hemprek hang rapet. Non laso misunderstanding ma lo, government nangthak dam si kangdak lo. Lasi Jameson Samson te ASDC a-leader atum dorpet. Pari Samson meeting along ke Tuliram Terang kahai lo. Robindro Rongpi doduri hai sodi jong kadi. Latum ta kachesong a-leader saidelo. Lasi non ta latum kachesong ma sodolang. Lasi apor lo jim yai tahai. Athe HSC te duk sera pelo mati sa apor clear pelo. Lasi movement ahut ke ahut pen ahut sonde athe abang ke government a-process lo movement organization kethak kam jiba jan policy. Laso apotsi chipajok kali si ahut pen ahut netum bong chibong kali netum chibong kali kali government si netum arso hili nai klem. Lasi non ta kra atum ta mane agent bang lo lasi KSA aphan ke BNG aphan si kra nanglo. Si kra jitu a-issue amokha si KSA kroi pulote KSA pen abe klem dede jor. KSA keklem longji akam kali lo ke. Komane akormi ating si lo. Laso abang ni lo ke. Lasi neli chini ateng ke lake karjulo choklo answer arjume lo to seta normal Thomson to BJP abang BJP neli ta theklongle. La chana kahai ta abang BJP theklongle. Seta damde puni pupe de. Bang la amethang orientation amethang. Ani ke sita tal netum ningkan si aphrang mark elo, pu elo so ateng non chikoklo, lasi netum pi ke rat henu ipot heng si klanglo. Netum akipu ke ahok lo bong klanglo apot, netum bang damde pu pilo bang ta kam klem po. Seta ne Thomson atum aphan isi apha do, khei kesung along ma ke Thomson ta nangchonpo, Sumit ta nangchonpo, Jameson Samson po, Inglong po ta atum chesong rapetji, thang problem ni. Son dudu ma de atum chesong rapetji. Labang ke non KSA labang unite. KSA atum issue along unite ji. Athe itum 31st July bodi, Telangana hemprek biur. Spontaneously. Karbi arat pun majok pangro. Bang la amethang orientation amethang. Ani ke sita tal netum ningkan si aphrang mark elo, pu elo so ateng non chikoklo, lasi netum pi ke rat henu ipot heng si klanglo. Netum akipu ke ahok lo bong klanglo apot, netum bang damde pu pilo bang ta kam klem po. Seta ne Thomson atum aphan isi apha do, khei kesung along ma ke Thomso ta nangchengpo, Sumit ta nangchengpo, Jameson Sumsong ako, Inglong pho ta atum chisong rap di, thang problem di. Son dudu mati atum chisong rap di. Labang ke non KSA labang unite. KSA atum issue along unite ji. Athe itum 31st July bodi, Telangana hepre biur. Spontaneously. Karbi arat pun majok pangrum ba usta methang nangchongsi thurpak si chisong dulu Karbi. Lake itum respect ni. Dahel itum non confident do abang ke Karbi arat atum pini anta hemprek ni ha. Halaso ajoine si itum arjapon. Si momentum ne Karbi atum realize le ding dolote, netum an hor bilote kachisong tang ke gel so kakha do. Athe netum ta pangrum re, majok ta pangrum re, apon apon ni si bang thilo mati, Rahul Sinha ason ni thilo. Kumar ajoine khei ajoine lo. Bang ko-an hile guli cholo, bang ko-an officer ne hemsa me cholo. Lake majok ta organize ke amethang si cholo. Je Karbi atum hemprek mal ningha putang ta. Lasi, laso a-Karbi aphan ka-mislead ledeji aphansi, itum pini stand bibom lasi. Jitu di kra paklang lake, ka-mislead do KSA pen cheat lo, cheating. Laso cheating abang la Inglong pho aphan ta klem longle, Thomson aphan ta klem longle, Sumit aphan ta klem longle, Jameson, Samson aphan ta klem longle. Organization aphan ke underestimate longle, latum aphan leader aphan mislead longle. Lahai itum request si Karbi pini media penang theklongpo lasi Karbi arat palang nang pisi comment do bang. Jongsi buji atum pute itum a-stand abang ke correct pusi puta buji pute nang puta hai. Amlong si KSA kethak pon hamba kan dan nang theng putu putu mati. Stand nang klang bahok. Ningkan isi aphrang asonsi nang pulo ta kipu ateng non BJP klang kang mati. Lasi jitu kejong non arnisi le atum dun seta pen lapen klang ko atum ta ne ke kabisar abang ke. Athe KSA ke akam klem longlelo pulo tangte Inglong pho ta kroikre lo. Dolang apni.